Үөһэ Бүлүү улууһугар оскуола иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэрэ төрүттэммитэ 75 сылыгар аналлаах тэрээһиннэр бараллар. Улуус биир кырдьаҕас Ньургуһун оҕо саадыгар биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Олбуор аанын арыйан киириэхтэн бу тэрилтэҕэ кырдьык даҕаны үлэлэригэр бэриниилээх айымньылаах коллектив биир санааннан айа үлэлии олорор эбит диэн санаа кэлбит эрэ киһиэхэ киирэр. Ол да курдук Ньургуһун оҕо саада компьютернай технологиялары туһаныыга бастыҥнар, 2013 сылга тыа сирин бастыҥ оҕо саада үрдүк ааттарылбыттара. Тэлгэһэ тупсаҕайдык оҥоһуллубута үлэһиттэр, төрөппүттэр бииргэ алтыһыыларын кэрэһилиир. Онтон тэрилтэ үлэтэ таһаарыылаах буолара салайааччыттан быһаччы тутулуктаах. 2016 сылга государственный федеральный үөрэхтээһин стандарта киирээри турар дошкольнай. Оскуолаттан уратыта диэн биһиэнэ атын көрүҥнэринэн буолар. Ол стандарт ирдэбилэ. Төһө да дьоҕус дьиэҕэ үлэлии олордоллор, хас биирдии бөлөххө оҕолор оонньуулларыгар, билиини ылалларыгар табыгастаах условия толору тэриллэн бииртэн биир интэриэһинэй дьарык оҕолору умсугутар. Захарова Лариса Рьяновна, бу кини биһиэхэ быйылгы юбилейдаах сылбытыгар саҥа халандаар оҥорон бэлэх уунна. Ол халандаара праздник каждый день диэн сахалыыта хас күн ахсын бырааһынньык. Бу иннинэ кини, кини эмиэ атын халандаардаах, этно-халандаардаах. Бу дьылдьыт халандаарга олоҕуран биһиги оҕо билэр-көрөр дьоҕурун сайыннарыыга программа суруйбуппут. Бу оҕо чыыһыланы кытта билсиһэригэр эмиэ айанньыт диэн халандаар оҥорбута. Күн аайы чыыһыланы кытта билсиһэллэрин эмиэ манна чиҥэтэн, чиҥэтэн биэрэр. Сэрии сылларын инниттэн үлэлээбит маҥнайгы нүөмэрдээх Ньургуһун оҕо саада улууска оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэрин маҥнайгы хараҥаччыта өссө да өр сылларга үүнэр көлүөнэни үөрэх-билии киэҥ аартыгар атаара туруоҕа, ааттара дэтэрин курдук, барытыгар маҥнайгы күөҥҥэ сылдьар тоҥтон толлубат ньургуһуннар буолуохтара. Анна Герасимова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.